Thobela ka mogašong wa Motse Community Radio Station. Wa bolelago ke Nora Mmamoeti Letshweni. Ke dula mo kwa ga Fontaine C. Ke bolela se ke kgopela go le tsebiša gore ka mo gare go lapa la gae ke gešo mogolo ka mo ke dulang teng. Re na le bothata. Nna Nora Mmamoeti Letshweni ke setlogolo ka gare go lapa le la ga Tholo la ga Letshweni. Ga ke sana batswadi. Ka mo gare go lapa la ka mo gae ke dula le malome wa ka o mogolo, ke dula le bana ba ka ba babedi, le ngwana gae wa gešo o mongwane, le ngwana mmamogolo wa ka. Re be re dula le koko e fela ka madimabe re mmolokile beke ya go feta. Nna Nora Mmamoeti bothata ba ka gore ke bolele le ba mo mogašong go botate Moremi le botate Kakapa e le gore ke kgopela thušo go lena. Ke kgopela thušo gobane šetse e le mengwaga ke tsamaya ke ya go bore a tseba, ke ya dikerekeng tsa go fapa-fapana go tswa lebaka le le tee, lebaka la gore lapa la ka mo gešo le ditšhila. Lapa la ka mo gešo ga lena boroko. Lapa la ka mo gešo go na le dilo tse di sepelago. Rena bošego ge re robetse. Batho ba ke sepetseng mo bona ke nyaka thušo, ba bolela ntho e tee ka mokana ga bona. Bjale ka ge ke kwele ke fele ke theeletša radio, ke fele ke kwa ka mokgwa batho ba lebogang ka teng le ka mokgwa batho ba bolelang mathata a bona gore la ba thuša. Le nna ke re a ke seke ka te tswalela ka ntle, ke kgopela gore le nthušeng. Bjale ke ge ke le Nora ga ke bereke, be ke le mohlokomedi wa yena koko, ke hlokometse le bana ba ka le ngwanešo wa e sa tekanelang gabotse. Bjale bothata ke gore ga re bereke nna le ngwana mmamogolo. Sente di gollang bana ne e thuša ya koko gore re humanetša go ja, gore re patele di-society, gore bana ba kgone go patela dikolong. Bjale ke bona e tlo ba bothata bo bokudu gore koko a tlogile mo lefaseng ke sa kgona gore nka rarolla bothata ba lapa le, e fela yena o ba a dumile, o ba a tseba gore nna bjana ka mohlokomedi wa gage ke leka ka matla gore re fumane thušo ya mabapi le lapa le. Bjana ka ga a tseba gore ke mengwaga ke mmotsa dipoelo tsa ko re feleng re yang gona gore ba bolela ditaba tse bjang ka lapa le la gage. O kule bohloko, a kwa bohloko le go fetišiša. Rena ka mogare go lapa ga gona wa ka tlang ge kgwedi fedile a bereka re re o tla ka mogare go lapa le a tlo re rekela tsa go ja. Rena re tekeme rena ka sasa. Bjale ke kgopela go lena bontate Moremi le bontate Kakapa, re kgopela thušo go lena gore lapa le la gae le ditšhila le rena ra bona go na le go kgonagala gore a re robetse tšatši le leng re kry matsheng ka thanya, di-furniture ka mo ntlong di thanya, ga re robale re utlwa le mešito. Go na le dikatse tse di sepelago le motshegare, a di sa kgetha, di sa sepela bošego, di sepela le motshegare, le dimpša tse di sepelang gare go lapa le dinoga ile ra di bona gantši le mafelelong ke di bone kgwedinyana tsa go feta tse pedi, dinoga ka go latelana ga dibeke. Dinoga re di bone thata le tse dingwe re di bona di le ka mo ntlong ra di bolaya. Nna ile ka tshwenya ke bothata ba gore ke bona digagabi ka from 2018 go fihla ka 2019 ke imile ke bona digagabi, ke di bona le ge ke re ke tshwere ke tlala bošego ko ja. Ge ke bula porota ka bošego ke humana segagabi, ge nka re ke anegile kobo ka e lata tšatši šetse le subetse ke humana segagabi. Digagabi di ntshwentse thata mo bophelong, ke ra sona sekgoramela, e be ka feletša ke tswa dišo tse dingwe go thoma mo sefahlegong le mmele ka moka le bjano mabala a teng a sa le gona. Dišo tse di na le marotholo di kore di mileletse gaufu le gaufu, ke sa tsebe gore dišo tse di hlalosa eng na.
ka mo gare go lapa re tshwenya ke mafele, re tshwenya ke magotlo, gare go lapa le a gone bophelo, gare go lapa le ditlogolo ke sa ipolele le nna le o wa mmamogolo fela re dulang ka mo gare go lapa. Ditlogolo ka moka bana ba mmamogolo, bana ba bo malome bo bohle ga ba bereki, ga gona tswele pele ka bophelo ba bona, ga gona le mahlatsa a manyalo. Le nna gone bjale ke bolela ke riana ntata go bana ba ka o ntlogetse ke sa tsebe lebaka gore ke eng, ga ra kgopišana, ga ra rogana, a ke tsebe gore taba ke eng. Se se leng teng gare go lapa le ga ke tsebe le nna gore ke eng, ke bohloko e fela ka ge koko a ntlogetse, e fela o ntlogetse a tseba gore nna ile ka ba ka ithwala kgwedi ya go feta le o ngwana mmamogolo, ra ya ga ntate Moremi re re ro nyaka yona thušo ka ona mašeleng a mokekolo a fetso a amogela motende, ra namela ra ya gona ga ntate Moremi ra kgona gore ro hlahloba lapa le, ra humana ka mokgwa ntate Moremi a re boditseng ka ona ditaba, ka ona mokgwa a di boletseng le ditlhahlobo tsa rena le tsa lapa le, ra di dumela. Bjale re be re sa kwešiša gore thušo ya ka pejana ka ge re sa bereke re sene mašeleng, e be gona ge re ka tla mo mogašong. Bjale ka ge ke le botsa ka lehono, re kgopela thušo ya lena mo mogašong, lapa la mo gae le hlatswege, re be le bophelo bo bokaone, kane le gona bjanong le baporofeta ba no nkemiša mo tseleng ke iphetela ka tsela, ba mpotsa le ka meleko ye nsetseng morago, ba mpotsa le ka ditroku tse batho ba nlekang ka tsona, ga ke tsebe gore nna ke sentseng, bophelo ba ka bo hlakahlakane ga bo no tswelo pele, ditlhabi mo mmeleng, maoto a ka phela a fiša, bana ba ka ga ba robale bošego, o mogolo ile a ba lwala, a ba nna lentšu la gage le sa kgone gore le bulege, mahlo a gage a thibega se bone, a thinyega ka mokgomong ke sa utlwišišeng, a feletsa sepela le ka matolo, gore a sa bone, a sa bolele, a sa sepele, ke sa tsebe molato ke eng, ga koso le gore a tlogele nyana sekolong o kgone go mo thuša ka mokgwa ke mo thušang ka teng, a fela a okobala, a fela a boa go ba kaone, o fele go okobala, o fele go ba kaone. Ga ke tsebe gore na bothata ke eng, mo koko ile a nthoma teng gore a tseba gaufi go maagišane gore ko lebelela ngwana, ba humana gore lapa ke lona le ka mo gae le leng ditšhila, ngwana o tlo ntshokodiša mabapi le gore ka mo lapeng le la gago a loka. Bjanong ka ge go le bjago le o monnyane, ngwana le ena a na boroko wa kgona tsoga bošego a no balabala, a bolela tlhakunya, a ke tsebe gore na bothata ke eng. Ke kgopela thušo go lena bontate Moremi le bontate Kakapa, ke a leboga.